tangte itum aphan kaiketa ingthir-er ahormu le itum aphan nangpaklem mate kachonghu pen kali itum aphan nangpaklem nangji. Ning oipik pini son son itum keklem kedam along rong asor atum kaphere pen thengloklo. Police atum pini ke lahai itum aphan kethervekpo. Lam ta thekthe latum. Lason sonsi itum aphan nangkebi pulo tangte komatlo chokche ke ante. Non kejapon Tuliram Ronghang alangli si chokche pusi itum jong nangkok. Lasi neli prapjin pen choningrilo, Karbi Anglong hamphang asong do-an ta nangbar noi, illegal ahormu an ke ilitum kepapon longledetji aphan abangke itum ington nang pangpangtonji aphansi itum anuttin ta klem nangpo, sai dengpon nangpo. Labangso akoila jongsi phuret pulo tangte mo isumar atum pilo keklempo ke ante. Mo arnisi ke itum ta state longpo, itum koila nangji pute konatlo koila chohang dampo ante. Itum anuttin ta state hanglo, autonomous state hangbomlo. Pu koila phurbom, sangti phuret pulo tangte mo autonomous state kelong ahut abangke asangti ta ave, arlong ta ave, akoila ta ave. Itum kopi lale dolang autonomous state kelong ante. Lasi Sainik School pen kebi aphan rat aphan ta theri labangke. Lapen pini information kipi atum aphan ta nelitum pachini ingtung. Halabangso rat atum aphan kether kehap asonsi pini ketheklonglo ke ante di. Komatsi labangso information kipilo je police atum aphan haladak latum kevang pu. Haladak ke Tuliram Ronghang alongle ta kali, komane song alongle ta kali, rat atum alongle lake Karbi rong asor alongle keduk kelak atum alongle. Lason thot alongle jongsi ningkan thomkep aphi jongsi long pulo tangte, long pulo tangte, longle ke kena itum longle school amen pen ke nangtum sakuri longpo, nangtum pisa kejoi longpo pu labangke rat aphan than ta puja se ke.